Nkauj Lis Ceeb thiab Tub Siv Txuj nkawd txoj kev sib hlub mob siab thiab tu siab lom zem thiab zoo mloog tshaj plaws li. Nyob rau puag thaum ub, nyob rau puag tim ntav toj, muaj ib lub me nyuam zos nyob rau puag tid, muaj ib nkawm hluas nkauj hluas nraug uas sib sib hlub kawg nkaus li. Tus hluas nkauj ces nws yog ib tug ntxhais uas muaj niam thiab muaj txiv, ho tus hluas nraug no ces nws yog ib tug tub ntsuag xwb. Nkawd sib sib tham thiab sib hlub los mus tau ntev ntev tau peb plaub lub xyoos lawm. Tab sis vim yog hais tias Tub Siv Txuj nws yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag thiab txom txom nyem xwb, xav yuav poj niam npaum li cas los twb tsis muaj leej twg txhawb nqa, es thiaj li yuav tsis tau Nkauj Lis Ceeb mus ua nws tus poj niam. Muaj ib hnub os, Tub Siv Txuj nws pais ua ib hnub teb los txog, ua cas nws ntsia nram Nkauj Lis Ceeb los tsev ua li cas tib neeg coob coob thiab tib neeg noj haus nchuav ntws xwb. Nws tsis paub, nws xav hais tias ntshe yog lawv muaj noj muaj haus xwb thiab lawv ua neeb tua npua hu plig tej xwb. Nws tsis paub dab tsi li, tab sis mas Nkauj Lis Ceeb ces Nkauj Lis Ceeb quaj quaj tshaj plaws li. Vim rau qhov hais tias nws niam twb tso xov mus kom lawv dab laug tus tub tuaj yuav nws lawm, ua rau nkawd ob leeg tsis sib tau, ua rau Nkauj Lis Ceeb tu tu siab thiab nco nraug Siv Txuj tshaj plaws li. Nraug Siv Txuj thaum nws hnov rawv hais tias Nkauj Lis Ceeb nws pais yuav lawv dab laug tus tub lawm, ua rau nraug Siv Txuj nws mas mob siab tshaj plaws li. Nws thov lub ntuj thiab lub teb kom uas nws tau Nkauj Lis Ceeb los ua nws tus poj niam, tab sis mas nws tsis tau lawm. Ho nyob li ntawm Nkauj Lis Ceeb los nws quaj quaj thiab yeej chim siab kawg nkaus li, tab sis vim hais tias ua tsis tau li cas lawm, ua rau nkawd tsis sib tau ces Nkauj Lis Ceeb nws pais yuav txiv lawm. Ho nyob li ntawm nraug Siv Txuj ces nws chim chim siab ces nws ua ib siab pais nyob puag pem hav zoov, lam pais nyob hnub dhau hnub hmo dhau hmo xwb. Nyob nyob muaj ib hnub ces Tub Siv Txuj nws tseem pais nuv ntses. Ua li cas nws pais nuv ntses ib pliag nws pom ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj nyob rau tim ntug dej. Ces nws tseem hu hais tias, Leej muam, koj yog neeg los yog dab os? Yog vim li cas pem tej hav zoov no es nyob deb li deb xwb? Yog li cas koj ho nyob rau ntawm koj? Cas tus hluas nkauj ntawd tig dheev los nws yog ib tug hluas nkauj uas zoo zoo nkauj tshaj plaws li. Tus hluas nkauj ntawd thiaj li teb kiag rau Tub Siv Txuj hais tias, Leej yawm dab, kuv yog neeg os. Es koj tuaj mus nuv ntses los? Nraug Siv Txuj tias, Yog kawg os, es koj ne? Tus hluas nkauj hais tias, Kuv ib leeg nyob xwb es kuv laj laj nyob es kuv lam tuaj ncig ua si xwb os. Yog li ntawd Tub Siv Txuj thiaj li nug hais tias, Leej muam, yog li ntawd koj lub npe hu li cas no? Ces tus hluas nkauj ntawd thiaj li teb rau nraug Siv Txuj hais tias, Kuv lub npe hu ua Paj Yeeb Laim no. Nraug Siv Txuj thiaj tias, Los, koj lub npe zoo kawg nkaus li os, yog li ntawd koj lub tsev nyob rau qhov twg os? Paj Yeeb Laim thiaj li rau hais rau nraug Siv Txuj hais tias, Peb lub tsev es nyob ze ze rau ib thaj tsam ntawm no xwb os. Thaum uas nraug Siv Txuj hnov Paj Yeeb Laim hais tag li ntawd ua rau nraug Siv Txuj nws kuj tsis xav li cas thiab, vim hais tias nws xav hais tias tej zaum yog neeg ib yam li nws thiab. Tab sis qhov tseeb tiag lawm ces Paj Yeeb Laim nws yog ib tug nkauj zaj uas nyob rau hauv lub pas zaj uas nraug Siv Txuj pais nuv ntses ntawd. Nws yog ib tug ntxhais nkauj ntxawm uas huab tais zaj hlub hlub tshaj plaws li, ces nws thiaj li niaj hnub tawm tuaj ua si ntawd, ces hnub no ces nraug Siv Txuj mus nuv ntses ces thiaj li sib pom xwb. Txij thaum ntawd los ces nraug Siv Txuj nws rov qab los nyob pem lub qab zeb uas nws tuaj nyob, ces nws yeej tseem npau suav pom tus hluas nkauj ntawd tas li xwb. Nws ua npau suav pom tus hluas nkauj ntawd ces muaj ib hnub ces nws tseem rov qab tau pais ntsib tus hluas nkauj ntawd lauj, ces nkawd ob leeg sib paub los mus tau li ib lub xyoos, ua rau nkawd sib nyiam thiab nkawd sib swm heev li lawm. Nyob nyob los muaj ib hnub ces nraug Siv Txuj cas tsis pom Nkauj Yeeb Laim rov qab tuaj ntsib nraug Siv Txuj li lawm. Ces nraug Siv Txuj kho kho siab lauj, nws tseem seev thiab quaj quaj ib leeg. Nyob nyob ces tseem muaj ib tug qav kaws hais rau nraug Siv Txuj hais tias, Nraug Siv Txuj, yog vim li cas es koj thiaj li quaj? Nraug Siv Txuj hais tias, Me qav kaws, kuv yog ib tug tub ntsuag tub ntsuag xwb, es kuv twb tsis muaj ib tug phooj tug ywg qhov twg li. Es kuv thiaj li paub Lauj Yeeb lawm ib leeg xwb, tab sis tsis pom nws rov qab tuaj cuag kuv lawm, kuv tsis paub hais tias nws vaj nws tsev nyob rau qhov twg. Ces tub Qav Kaws thiaj li hais rau Lauj Siv Txuj hais tias, Lauj Siv Txuj, koj tsis paub los hnub no twb yog hnub uas huab tais zaj laug muab Nkauj Yeeb Laim rau Xob tus tub lawm os. Thaum nws hais kiag li ntawd rau nraug Siv Txuj, nws muab sib zag xav hais tias, yog vim li cas es kuv txoj hmoo yuav phem ua luaj, hlub tus twg los yeej tsis tau yuav. Thaum nraug Siv Txuj nws quaj quaj li ntawd, nws hais rau tus Qav Kaws hais tias, Me Qav, es kuv yuav ua li cas kuv thiaj li mus ntsib tau Nkauj Yeeb Laim os? Tus Qav hais rau nraug Siv Txuj hais tias, Nraug Siv Txuj, yog hais tias koj xav mus no ces koj nyob twj ywm ntawm koj es kuv mam li nqus dej tos pas dej noj qhuav ces koj pom Nkauj Yeeb Laim ces koj mam li mus xwb. Tab sis yog hais tias koj mus no ces koj txhob hais lus thiab koj txhob hu Nkauj Yeeb Laim nawb mog. Nraug Siv Txuj tias, Ua li os. Nraug Siv Txuj thiaj li nyob ntawm ntug pas dej tos. Tus Qav nqus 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 cuam dej ntawd tag nrho ces ua cas Nraug Siv Txuj pom Nkauj Yeeb Laim tus duab zem zuag nyob rau qab pas dej. Nraug Siv Txuj thiaj li tib plhaw mus rau hauv lawm lauj. Thaum ntawd ces tus Qav nws mam li nti cuam dej rov qab tag lawm. Thaum Nraug Siv Txuj nws dhia mus rau hauv lawm ces nws pom Nkauj Yeeb Laim ua tau ib ce yam ib ce zam ces lawv twb tuaj nyob tos lawm xwb lauj. Nqe tsev hais tau peb hnub peb hmo lawv twb yuav yuav Nkauj Yeeb Laim lawm tab sis mas Nkauj Yeeb Laim tsis kam. Nkauj Yeeb Laim hais tias nws tseem tsis tau xaiv yuav txiv thiab tus txiv uas nws xaiv nyob rau hauv nws lub neej ces yog Nraug Siv Txuj ib leeg xwb, nws yeej tsis nyiam leej twg thiab tsis tos leej twg. Thaum lawv hais Nkauj Yeeb Laim npaum li cas los Nkauj Yeeb Laim nws yeej hais nws tib lo lus qub xwb. Thaum ntawd ces Nraug Siv Txuj twb pom Nkauj Yeeb Laim quaj quaj thiab nco nco Nraug Siv Txuj kawg nkaus li ces Nraug Siv Txuj ua tsis tau ib yam li tus Qav hais lawm lauj. Ces Nraug Siv Txuj thiaj li txiav txim siab hu Nkauj Yeeb Laim. Thaum nws hu kiag hais tias, Nkauj Yeeb Laim, kuv nyob ntawm no, koj txhob quaj. Thaum Nraug Siv Txuj nws hu kiag li ntawd Nkauj Yeeb Laim hnov dheev, Nkauj Yeeb Laim rua muag ntsia kiag ua cas yog Nraug Siv Txuj tiag tiag, ua rau Nkauj Yeeb Laim sawv tsees mus qawm lias Nraug Siv Txuj quaj quaj quaj. Nraug Siv Txuj hais rau Nkauj Yeeb Laim hais tias, Nkauj Yeeb Laim, koj txhob quaj lawm os, kuv tuaj zaum no yog kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob xwb os. Nkauj Yeeb Laim thiaj tau teb rau Nraug Siv Txuj hais tias, Nraug Siv Txuj, luag txuj luag ci loj tag npaum li no es koj yuav ua li cas koj thiaj li coj tau kuv? Koj twb tsis muaj ib qho txuj ci dab tsi li, es txhob mus tiv luag nawb mog. Es koj tuaj es yog ua li cas koj ho tuaj tos Nraug Siv Txuj?